بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. واجعلنا من عبادك العاملين. Nomor 21. Faslun, bermula mandi yang sunat itu amat banyak. Di manoe nyang manoe sunat le that-that. Tentu nyang geupeugah lam kitab nyoe hana habéh. Ha? Setengah daripadanya mandi Jumat bagi orang yang berkehendaki hadirkan Jumat. Ureuëng nyang na reuncana geujak bak Jumat, nyan gobnyan sunat geumanoe Jumat. Ureuëng nyang hana reuncana jak, hana sunat. Dan awal masuk waktunya dari fajar, fajar sadek, berkekalan hingga putus asa daripada berbuat Jumat. Dimulai azan suboh, kai tamong watée, sampai batas jih hana mungkin lé tamanoe meunyoe hana tajak bak Jumat. Berarti begitulah watée. Jadi contoh, Teungku Khatib ka geubaca khutubah keudua. Sedangkan geutanyoe butuh bak tajak bak Jumat beuna watée meu-10 menét. Bak tajak Jumat. Nyan hana sunat lé manoe. Ha, jadi harus buru-buru plueng laju beumeureumpok Jumat. Karena setiap amal ibadah yang geutanyoe lakukan, tidak boleh geutanyoe melaksanakan ibadah-ibadah sunnah meunyoe teukeudi mengganggu ibadah wajib. Nyan rumus neuingat beugét. Peue mantong asai mengganggu ibadah wajib, itu jangan pernah melaksanakan ibadah sunnah. Nah, jeuet lanjut. Miseue, tanyoe tabeudôh teungoh malam. Poh 3 malam, poh 4 malam, saleh dikeue. Seumayang tahajud, seumayang witir, seumayang sunat taubat, sunat istikharah. Gara-gara tabeudôh poh 3 malam tajak peubuet buet-buet sunat nyan, meuhan jaga teuk suboh. Han jaga suboh. Nyan meunyoe lagée nyan keujadian hareuem. Beudôh teungoh malam, jak peubuet salat tahajud. Tidak boleh ada aktivitas sunnah yang mengganggu aktivitas wajib. Hanjeuet nyan. Jadi, apapun wajib ilée. Geutanyoe na péng, utang ngon gob pih na. Hana tabayeue utang ngon gob. Ataupun hana tasimpan péng untuk takeuneuk bayeue utang. Tameuseudeukah teuk, hanjeuet ngui. Tak boleh. Meunyoe tingkat keuimanan geutanyoe lagée nyan. Di tingkat keuimanan geutanyoe untuk tabayeue utang, payah tapeusapat péng. Ha, nyan hanjeuet meuseudeukah. Mita caleng, peusapat péng, pasoe lam caleng, bayeue utang. Kenapa? Karena bayar utang wajib. Sedekah itu sunnah. Jadi jangan pernah kita melaksanakan sunnah mengganggu wajib. Kecuali meunyoe sidroe ureuëng iman gobnyan ka cukup kuat. Kepercayaan gobnyan kepada Allah cukup tinggi. Nyan bagi ureuëng nyang lagée nyan bék bayeue utang, jak meuseudeukah. Ha, pakon lagée nyan? Karena enteuk deungon seubab geumeuseudeukah, geubi mudah rezeki keu gobnyan di Allah untuk mampu bayeue utang. Maka jih na dalam kasus tasawuf, sidroe ureuëng nyan na utang 1 juta. Nyang na péng 100 ribée, nyang hak droe péng 100 ribée nyoe ka takubah untuk jeuet tabayeue utang. Nyan meunyoe ureuëng saleh, supaya jeuet na péng 1 juta untuk mampu geubayeue utang, meuseudeukah 100 ribée. Karena 100 tameuseudeukah akan geubalah 10. 100 ribée tameuseudeukah akan geubalah 10, 1 juta di Allah. Nyan meunyoe ureuëng nyang ka tinggi that jak meuseudeukah ju. Nyoe pat péng lôn 100 ribée lôn meuseudeukah. Nyan Allah akan geubalah keu geutanyoe 1 juta untuk bayeue utang 1 juta. Ha, kiban cara geubalah di Allah? Bisa saja trok ureuëng jak meuseudeukah keu geutanyoe 1 juta, bisa saja geupeumeuáh lé ureuëng nyang peu-utang. Ha, kheun ureuëng nyang peu-utang, "Ka kheueh hai Teungku, utang droen bak lôn na 1 juta, bék lé neubayeue, ka lôn peumeuáh." Pakon geupeumeuáh, geuplè di Allah Taala lam até nyang geupeumeuáh? Karena geutanyoe ka tameuseudeukah 100. Nah, ban cara. Tapi nyan ka reutak geutanyoe. Ha. Meunyoe reutak geutanyoe hanjeuet, pakon geutanyoe antara nyoe ngon kon. Watée tameuseudeukah, saboh tameuseudeukah 10 geubalah, nyan lam até antara nyoe ngon kon, sang kon keuh, sang nyoe keuh. Nyan meunyoe sang kon, sang nyoe lam até geutanyoe, bak Allah pih sang kon, sang nyoe. Ya, macam mana? Ya, pakon Allah, "Wa ana inda zanni abdi bi," kheun Allah. Lôn meunurot disangka lé hamba lôn. Meunyoe geutanyoe lam até peucaya 100% bahwa saboh tameuseudeukah 10 akan geubalah lé Allah, beutôi-beutôi lagée nyan lam até dan konkret até nyan, pasti. Ha, pasti Allah akan geubalah 10. Tapi bék nyoe kon. Ha, nyan meunyoe nyoe kon Allah bri geubalah nyoe kon. Ha, jadi nyan ka lheueh geutes. Ya, Saidina Ali, Fatimah dalam keadaan hamil. Watée Fatimah dalam keadaan hamil, Fatimah nyoe ngidam. Ngidam, ngidam gobnyan keu boh geulima bruek. Malam ka geupeugah bak Saidina Ali, "Lôn that keu boh geulima bruek. Nyoe meunyoe hana boh geulima bruek na, sang-sang han seulamat aneuëk lam kandungan." Dit nyan ngidam. Di Saidina Ali peue tanyong. Sabab nyang tukang peugah nyan kon geukalon ureuëng inong ingat nyan. Geukalon aneuëk Rasulullah. Fatimah aneuëk Rasulullah. Tukang jak peugah bak gobnyan meuheuet keu boh geulima bruek lam keuadaan hamil. Katanya, singoh beungoh lheueh seumayang suboh, geuwirid peugah-peugah, geujieb ié meukeupruek ju geujak mita boh geulima bruek. Teuma di Arab pat keuneuk mita boh geulima bruek? Peue na bak kayée lagée geutanyoe keuneuk jak bak lampôh nyang ijo dari kalon. Nyang na batée anoe di Arab. Beudôh Saidina Ali lakée idin beungoh geujak mita. Geujak. Sikhan uroe geujak gohlom meurumpok. Sikhan uroe nyan ka meuduhôb-duhôb aneuëk até. Nyoe meunyoe lôn woe eunteuk hana lôn puwoe boh geulima bruek, sayang that Fatimah nyang teungoh hamil. Kiban kheueh lôn ngon Fatimah, ka. Tapi teutap seumangat geujak mita. Menjelang salat asar, lewat sidroe ureuëng. Sidroe ureuëng nyan na raga. Raga jameun nyan kon rayeuk-rayeuk that. Raga deuh. Geukalon teuk boh geulima bruek lam raga nyan lé Saidina Ali. Geuseutôb. Hai neupreh, neupreh. Tanyong peue, tanyong peue hai meunantu Rasulullah? Geupeugah teuk lé Saidina, "Lôn ka sikhan uroe ka lôn jak mita boh geulima bruek. Kareuna Fatimah meuheuet that keu boh geulima bruek. Nyoe boh geulima bruek droen neupeubloe keu lôn." Oh, jeuet kheun ureuëng, "Teuk lôn rencana lôn keuneuk peubloe." Geubloe lah Saidina Ali. Watée geubloe nyan seumangat Saidina Ali 100. Geumbira luar biasa. Pakon? Karena ka mampu geupeunuhi hak ureuëng inong. Di geutanyoe kan geumbira teuh, pép-pép. Watée yue mita lé ureuëng inong. Hék, ku hana mampu. Nyan. Saidina Ali geumbira. Geuwoe-geuwoe geupeugah lam kitab nyan, sekitar siteungoh jeuem teuk gohlom trok u rumoh. Geuwoe ngon unta, bacut-bacut. Geuseutôb teuk Saidina Ali lé sidroe ureuëng. Khalifah neudong lé siat. Lôn leupah peunteng keudroe. Geudong lé Saidina Ali, "Peue ata?" Ci peugah, "Peue nyang jeuet lôn bantu?" Geupeugah, "Ya Khalifah, peue ata? Ureuëng inong lôn teungoh hamé. Mulai buklam ka jih ngidam keu boh geulima bruek. Meunyoe hana boh geulima bruek, sang-sang han jeuet lôn woe lé u rumoh. Dan sang-sang aneuëk lam kandongan nyan akan jiteubiet u luwa gohlom trok bak watée." Ka pikeran Saidina Ali. Leubeh brat kasus nyoe ngon Fatimah. Yakin lam até, Allah akan geubalah. Buka keuh. Jatah Fatimah cok gata. Jak puwoe u rumoh, supaya ureuëng inong gata beuseunang. Bék lé ngidam nyoe sibagai jih. Ureuëng nyan puwoe. Saidina Ali ka mulai luyu lom. Hana seumangat di bak goe. Nyoe kiban cara trok u rumoh. Fatimah brat that meuheuet nyoe jih. Woe cit. Teutrok rumoh, geubi saleuem bak pintoe. Geupeudong unta, geubi saleuem. "Assalamualaikum." Leumoh di bak geubi saleuem. Di Fatimah lam rumoh seumangat bak geuseuôt saleuem. "Waalaikumsalam." Di Saidina Ali ka teungiek-ngiek. Di Fatimah ka teukhém. Geumbira. Geutanyong, "Pakon takhém? Padahai lôn nyoe susah that." "Pakon susah?" "Karena peue nyang gata mita, gata meuheuet hai Fatimah hana lôn rumpok. Han seumpat lôn puwoe keu gata, pakon? Karena bunoe bak rot na ureuëng nyang leubeh peureulée keu boh geulima bruek leubeh nibak gata. Ka lôn meuseudeukah keu ureuëng nyan, lôn lakée meuáh keu gata." Kheun dek Fatimah, "Peue han lôn khém?" Saat nyoe, sekitar 20 menit gohlom trok rot, trok sidroe ureuëng, geujak jok boh geulima bruek 10 boh keu lôn. Gohlom trok rot ka lôn pajoh lôn boh geulima bruek. Nyang keu nyan teukhém lôn. Jih Saidina Ali bunoe, saboh geumeuseudeukah, 10 geubalah. Ya. Nyan Saidina Ali. Geutanyoe kon Saidina Ali. Nyan, banyak. Tapi meunyoe na até geutanyoe lagée nyan, laksanakan. Nah, man untuk taeu até geutanyoe ngon kon lagée nyan, jak ju sigoe bak binéh jalan rayeuk. Jak binéh jalan rayeuk, watée trok moto labi-labi ataupun moto LR tu, péng bék na, meusapeue bék na, neulakée ék moto nyan neujak u Ulam Barô, neujeuet. Meunyoe nyan neujeuet, nyan ka beutôi. Tapi han tajeuet teutôp moto gob hana péng, nyan bék, berarti hana sie dah bunoe lom. Jadi untuk tates keimanan geutanyoe, percaya geutanyoe kepada Allah, ya tes, ék moto. Ataupun jak pajoh bu bak warong gob bék na péng bacut ék neujeuet. Meunyoe ka neujeuet keunan, nyan berarti ka jeuet bunoe, meuseudeukah 10, satu 10 geubalah. Nyan keuh han tajeuet tatamong bak warong gob. Hana, nyang keu bék berarti. Nah, jadi nyan terkait mungkin keimanan geutanyoe kan. Majih kan hana. Jadi ureuëng geuceuramah saboh tameuseudeukah 10 geubalah. Nyan nyoe hana soe peugah. Tapi meuseudeukah soe. Nah, meunyoe geutanyoe yakin hana peue ragu teuh. Insya Allah. Ha, kan? Ka lheueh geutes ata nyan lé ureuëng-ureuëng awai kan. Nyan meunyoe ureuëng nyan lagée almarhum Abu Waila. Abu Waila terlepas tapercaya han lé geutanyoe, watée trok ureuëng Abu, neujok modal Abu bacut. Nyan teukana awak lakée modal. Jok modal Abu bacut. Geucok jaroe langsong geuculok lam kéh geuh. Bunoe bak lheueh gob jok seudeukah. Oh, 500 ribée jok seudeukah. 500 ribée jok seudeukah gob. Trok droe Abu neujok modal Abu bacut. Geuculok jaroe lam, ubé imat jih meunan geujok. Hana geupiléh-piléh. ubé mat. Kenapa kon bagi Abu hana terikat ngon péng nyan? Di geutanyoe jok seudeukah cut, tapulék-pulék keu ilée. Phon u 50, peutreun keu 10, peutreun keu limong, keu dua. Meunyoe na nyang keu ôn siribée, baru tajok. Nyan meunyoe tingkat dit nyan mantong, nyan bék cuba-cuba ata bunoe. Ha, cuba-cuba. Geutanyoe asai na ureuëng lakée seudeukah, nyoe jaroe meutuwah nyoe pasti tajok bak ôn siribée. Hai tajok bak ôn leubeh rayeuk. Ôn siribée. Nyang keukeunal tajok. Nyan lheueh nyan watée lheueh tajok seudeukah keu gob siribée, mong lam até sang sijuta tajok. Nyang keudit, padahai siribée. Mong lam até, oh, men, luar biasa. Seunang that-that. Siribée tajok. Sang-sang jih han maté jih ngon péng siribée geutanyoe jok. Nyang keudit nyan akai geutanyoe, até geutanyoe. Nah, nyan lagée nyan payah tadidik até geutanyoe. Peue tadidik até geutanyoe? Han mampu ilée tameuseudeukah ôn 10, tapi peubiasa ilée bak ôn limong. Limong bacut, bacut, limong, limong, limong. Beuna 55 ribée lé meusibuleuen. Limong Jumat, limong Jumat, limong Jumat, limong. Untuk na sibuleuen limong-limong, peuék 10. Nyan akan item. Dari 10 neupeuék 20. Itu semuanya akan mau. Tapi bangkan phon neumeuseudeukah langsung 50, nyan lhée uroe han jaga han teungeut. Nyan. Kenapa kan memang até geutanyoe brat terikat harta, makanya payah tatarbiyah, payah talatihan até geutanyoe. Nyang leubeh-leubeh droen nyang ceuramah keu aneuk. Ha, mangat that dia bak peugah keu aneuk. Neuk, nyoe watée meuseudeukah beuleu-leu. Beugét-gét. Nyan dalam seudeukah, peugah keu aneuk ngon meukeupruek deh. Tamé teuk aneuk bak lampu mirah. Ngon moto, ngon Honda, trok teuk ureuëng lakée seudeukah. Tajok 2000. Di-eu lé aneuk, "Meunoe bah lheueh geupeugah jok beuleu." Geujok, nyan, geujok 2000, beupanè nyoe lagée nyan. Nyan. Maka jih hanjeuet. Meunyoe ka tapeugah lagée nyan, leubeh-leubeh jih jok péng. Tu ka na aneuk hai teupeue péng lom. Icok jih meuseudeukah tu. Tapeugah, "Jangan uang merah itu, Nak." "Kenapa?" "Karena banyak." Bunoe lé tapeugah jih meuseudeukah nyang banyak. Jadi tergantung bunoe kepada keikhlasan tanyoe kan. Ya. Jadi meunyoe geutanyoe ka han mungkin lé tapeubuet Jumat, nyan hana sunat lé manoe. Dan yang afdalnya tatkala hampir hendak pergi, tapi yang leubeh gét tamanoe Jumat nyan watée mendekati kepada tajak bak Jumat. Ha, pakon? Karena Jumat nyoe wajib berjamaah. Karena meunyoe kon seumayang Isya hana wajib berjamaah. Jadi meunyoe hana wajib jeuet tajak, jeuet hana. Tapi seumayang Jumat wajib berjamaah. Meunyoe hana tamanoe, mabök gob. Ha, meunyoe hana tamanoe. Nyoe ubinoe meuseujid nyoe siteungoh ureuëng hana manoe, peue keujadian? Bèe bacut-bacut tapo. Ha, tapi deungon seubab ka tamanoe, bèe-bèe nyan adak teukeudi na brok-brok bèe ka lheueh tara. Jadi watèe meusapat nyoe aman. Ya. Bahkan meunyoe teukeudi sidroe ureuëng geutanyoe, nauzubillah min dzalik, geubi di Allah khieng that tuboh teuh. Khieng that tuboh geutanyoe. Hom buet Allah, khieng tuboh geutanyoe. Nyan droen hana wajéb Jumat. Ha, hana wajéb Jumat. Ataupun geutanyoe khieng bèe geutik teuh. Ka lheueh taboh Rexona teutab talo. Bèk jak Jumat, hana wajéb Jumat. Nyang geudik nyan. Jadi bèk gara-gara bèe geutik nyoe, limong droe ureuëng hana khusyuk seumayang Jumat. Nah, baiklah. Jadi nyan hana wajéb Jumat bak geutanyoe. Gitu. Jadi jeuet keu mengganggu gob. Ha, macam tu. Ka. Ka saboh. Yang kedua, mandi dua hari raya, fitrah dan adha. Sama ada berkehendaki hadir ataupun tiada, dan masuk waktunya dengan setengah malam, dan keluar waktunya dengan jatuh matahari, dan afdalnya kemudian daripada fajar. Di seumayang uroe raya, sunat uroe raya, baik uroe raya fitrah ataupun uroe raya haji, nyoe hana terkait dengan tajak hana jak bak seumayang. Asai beungoh uroe raya sunat tamanoe. Tajak pih jeuet, hana pih jeuet. Ha, ureuëng inong dalam keadaan halangan, sunat manoe beungoh uroe raya. Aneuk miet sunat manoe bak beungoh uroe raya. Peue na tajak bak uroe raya peue hana? Manoe sunat asai ka beungoh uroe raya. Sabab jih hana terkait ngon seumayang. Manoe uroe raya nyan terkait ngon uroe raya. Maka karena hana terkait ngon seumayang, jeuet tamanoe karab maghrib. Nah, meusti geutanyoe hana meurumpok manoe-manoe beungoh-beungoh. Ha, sibuk that-that. Ha, bukan hana lagèe ureueng inong sibuk beungoh uroe raya. Nah, sibuk uroe raya. Putih tampoh broh keu atu kuih keu hana peue-peue, seumayang hana meurumpok bak ureueng nyan. Sibuk manok, sibuk iték, kan. Nyan watèe jih seulama gohlom maghrib, mantong jeuet tamanoe sunat uroe raya. Nah, jadi poh 11 mantong jeuet tamanoe sunat, leuhô uroe mantong jeuet tamanoe sunat, sampai batas gohlom itamong watèe maghrib. Makanya sembahyang uroe raya nyan hana terkait ngon seumayang. Ya, karena hana terkait ngon seumayang, maka watèe jih mulai daripada malam sampai trok kepada dilub mata uroe sigoe teuk. Ya, manoe sunat uroe raya. Nyan ingat nyan. Sabab kadang-kadang geutanyoe beungoh sijuek that-that. Hai tamanoe. Ya, seumayang ju ilèe hana peue-peue, seumayang uroe raya lé. Enteuk watèe woe, manoe bak ka tarek uroe. Ha, manoe niet uroe raya, mantap. Nyoe geutanyoe meunyoe hana tajak mita ileumèe, neuci tes sigoe bak ureueng nyang hana geujak mita ileumèe. Neu-eu, ék na geuteupeue seumayang uroe raya nyang jeuet di rumoh? Cit tes sigoe. Peugah, nyoe lôn keuneuk jok péng 500 ribèe, soe ék jaweueb. Seumayang uroe raya peue wajéb tapeubuet bak meuseujid, peue jeuet tapeubuet di rumoh? Bandum ureueng jaweueb, wajéb bak meuseujid. Pakon? Karena seulama udeb geuh, hantom geukalon sigoe pih ureueng peubuet seumayang di rumoh. Nyang geukalon sabé bak meuseujid. Padahai hana. Seumbahyang uroe raya nyan sunat. Dan sunat berjamaah. Berarti meunyoe seumbahyang nyan sunat, sunat berjamaah, berarti jeuet tapeubuet berjamaah, jeuet tapeubuet sidroe. Hana mungken tajak bak meuseujid, peubuet sidroe di rumoh. Ureueng inong nyang sibuk ngon kueh bunoe hana mungken bagah-bagah geujak, peubuet di rumoh. Kana boleh. Geutanyoe tajaga ureueng chik sakét di rumoh. Seumayang di rumoh. Hana jamaah. Teuma hana baca khutubah, ma. Keupeue nak baca khutubah, ma? Baca khutubah pih sunat. Nyang teukeudi bak geutanyoe sinoe peugah pengumuman. Nyoe hana keumah. Ureueng nyoe le that sakét pruet tu. Sidroe bèk baca khutubah, seumayang mantong jeuet. Ha, hana tergantung sah seumayang uroe raya ngon baca khutubah. Adak hana, hana masalah. Ha, hana pahala deungon baca khutubah. Seumayang ka tabuet, seumayang mantong. Jadi, maka jih hana terkait khutubah ngon seumayang. Makanya kan awai taseumayang dudoe khutubah. Beda ngon Jumat. Jumat awai khutubah dudoe seumayang. Jadi uroe raya hana peue-peue. Nyoe geutanyoe hana pakat. Hana pakat seumayang uroe raya pih jeuet. Beutôi seumayang khutubah. Ha, buet pengumuman, nyoe kamoe kemukiman nyoe, uroe raya nyoe hana seumayang. Jeuet, bèk paké nyan. Sabab ata sunat. Nyang paké hana pakat Jumat, nyan paké. Hana seumayang suboh, nyan paké. Hana seumayang uroe raya pun. Pun ka brat that seumayang uroe raya ata sunat. Tapi geutanyoe bang keu na ureueng peugah bèk seumayang uroe raya, nyan ka paké. Dia ureueng itam lé pemerintah. Ka Yahudi pemerintah nyan. Ka PKI pemerintah nyan jak tham seumayang uroe raya. Tapi seumayang suboh tan hana tapeugah. Baru tapeugah nyan PKI kheun hanjeuet seumayang Jumat, nyan baru. Cok parang tak. Hanjeuet seumayang suboh, cok parang tak. Hanjeuet seumayang uroe raya, meukaiyue seumayang hana soe jak. Mang keupeue dan paké leumah buet sunat? Nah, sabab ata tapeubuet jeuet, tapeubuet jeuet hana. Geutanyoe teuk nyang biasa karu nyang keu bak buet sunat. Ya, nyang bak buet sunat habéh karu. Buet wajéb hana tapeurhatikan. Nyang peureulèe kalon wajéb, ka glah ngon Allah wajéb. Masalah sunat nyan zada khairan kheun. Untuk tamita keulebihan. Nyoe tapeubuet, tapeubuet keudeh, hana, hana keudeh. Makanya bak lôn di Sibreh. Almarhum ayah akhi, asai uroe raya, sabé teulat geujak. Sabé teulat geujak. Ureueng ngomel, beungèh ureueng. Geutanyoe ka hék awai tajak seumayang uroe raya, di ayah teulat geujak. Hai ureuëng tuha, maka ka tapreh seumayang, hasab ngon imum chik. Preh lah. Ureuëng ka riôh. Tulak geujak keudeh. Ha. Padahai hana geuteupeue, adak hana geujak jeuet teumpat seumayang uroe raya. Ayah nyang awai geujak pajan, nyang keu seumayang Jumat. Seumayang Jumat poh 10.30 ka geujak, karena poh 11 geuseumeubeuet. Di geutanyoe bak Jumat teulat tajak. Uroe raya lheueh seumayang suboh ka trok bak meuseujid. Nyang keudeh stres geutanyoe. Gara-gara bak awai jak, cap-cap bak ija dua muploh. Nah, jadi nyan bék roh geutanyoe model-model nyan. Nyan ata sunat nyan. Ata sunat. Kon dalam arti nyan jeuet tapeulakon nyan. Ata sunat nyan berarti bék tapeusama ngon ata wajéb. Bék tanomor duakan ata wajéb. Nomor satukan ata wajéb, nomor dua ata sunat. Bék meubalek. Ha. Uroe Jumaat geutanyoe beuawai trok bak meuseujid. Pakon seumayang Jumaat nyan wajéb. Seumayang uroe raya sunat, adak teulat pih jeuet. Seumayang uroe raya bak meuseujid pakon han teuh bak jalan deh. Bah keudeh, sabab seumayang sunat. Tapi meunyoe Jumaat bék, beusaf keue. Nyan barô. Nyoe hana, uroe raya saf keue. Jumaat hana jak. Geuthat pah. Ya. Nyan sunat tamanoe untuk dua uroe raya, fitrah dan adha. Hana payah, hana terkait dengan jak seumayang, hana jih. Dan yang ketiga, mandi bagi sembahyang minta hujan. Maka masuk waktunya bagi yang berkehendaki sembahyang seorang diri dengan berkehendaki sembahyang, dan bagi yang berkehendaki berjamaah dengan berhimpun manusia bagi sembahyang. Nyang sembahyang lakée ujeuen, istisqa. Nyoe sembahyang lakée ujeuen nyoe lagée sembahyang uroe raya cit. Sunat taseumbahyang dan sunat berjamaah. Geutanyoe hana geupakat-pakat lé teungku untuk sembahyang uroe raya, sembahyang lakée ujeuen. Kadang-kadang brat that khueng ka, sembahyang keudroe rumoh lakée, "Ya Allah, neupeutreun ujeuen, ya Allah." Kadang Allah geuteurimong ngon doa geutanyoe pakon bék. Ha, cuman geupeugah nyang gét. Sembahyang lakée ujeuen nyan, karena nyoe ramé mandum ureuëng butuh keu ujeuen, maka sembahyang nyan geufasilitasi lé pemerintah. Nyan memang huköm nyan. Nyang keu nyan sinan tugaih camat. Ya, huköm nyan. Pakon geupeugah payah geufasilitasi seumayang lakée ujeuen lé pemerintah? Karena na geusunatkan geuyue puasa lhée uroe di likot nyan. Geupeugét surat edaran lé Pak Camat. Nyoe seluruh masyarakat Kecamatan Indrapuri, geutanyoe akan talaksanakan seumbahyang lakée ujeuen uroe H, teumpat seukian. Yoh gohlom nyan geutanyoe tapuasa lhée uroe. Nyan camat tukang peugét surat. Kon imum chik. Imum chik hana tugaih. Watée lheueh geupeugét surat lé Pak Camat lagée nyang keujadian jih untuk seumbahyang lakée ujeuen, barô tugaih teungku. Tapi tukang yue ureuëng paléng na teungku, teungku hana jabatan. Ha, tukang yue camat. Karena gobnyan punya kewenangan untuk yue. Tapi tukang praktek dari nyang gobnyan yue nyan barô teungku. Nyan Pak Camat hana geuteupeue tugaih ngon bidang nyan. Ha, maka inoe meunyoe na keu teungku-teungku lam gampông, jak hai seumayang lakée ujeuen. Ha, peuhai kon seumayang lakée ujeuen nyan karena na hubungan ngon puasa, maka itu harus na instruksi dari pemerintah untuk nyan. Ha, lakée ujeuen. Ka. Jadi jeuet sembahyang sidroe dan jeuet tapeubuet dengan secara berjamaah sembahyang nyan. Ma pajan masa watée nyan? Watée reuncana takeuneuk jak sembahyang. Ha, watée reuncana takeuneuk jak sembahyang, ya tasembahyang lah. Nyan cara nyang göt. Meunyoe teukeudi hana mungkin tapeubuet cara nyang göt lagée nyan, ka kheueh lheueh-lheueh sembahyang lima waktu baca lé doa lakée ujeuen. Lheueh sembahyang Jumat baca lé doa lakée ujeuen. Ha, meunyoe nyang göt, lagée bunoe. Nyang göt tapuasa. Ha, kan? Selanjutnya, yaitu mandi bagi gerhana matahari dan bulan. Ha, nyoe kaem, gerhana mata uroe kaem, gerhana buleuen kaem, tapi nyang hana kaem nyang keu manoe. Ha, sabab hana teupeue. Ha, kan? Jadi gerhana mata uroe manoe ju. Gerhana buleuen manoe. Sunat taniet, saja lôn manoe sunat untuk gerhana buleuen, saja lôn manoe sunat untuk gerhana matahari. Ha, kan? Nyan meunyoe na gerhana ukeue tapeubuet sigoe, bèk leubeh, sigoe ka jeuet. Supaya singoh uroe akhirat na saksi. Ha, na saksi. Ya Allah, si populan nyoe na ipeubuet manoe gerhana mata uroe. Ha, na gerhana mata uroe 50 goe seulama udeb, na imanoe sigoe, keu saksi mantong. Keu irasa teuh lé tuboh mantong. Ha, untuk sebagai bentuk saksi, ha, tamanoe teuh sigoe, ka tateupeue. Dan masuk waktunya dengan permulaan berubah matahari ataupun berubah bulan, dan keluar waktunya dengan cerah cahaya yang sempurna. Watèe mata uroe nyoe ka cerah, berarti ka habéh watèe untuk tamanoe. Watèe buleuen ka cerah, ka habéh watèe untuk tamanoe. Yang selanjutnya, dan mandi karena memandikan mayat. Nyan ureueng-ureueng nyang terlibat bersentuhan dengan mayat, nyan banmandum ureueng nyan lheueh nyan teuk sunat tamanoe. Ha, sunat tamanoe ureueng nyan. Dia bersentuhan dengan mayat. Dan mandi kafir apabila masuk Islam, jika tiada berjunub ia di dalam kafirnya, ataupun tiada haid dan tiada nifas, dan tiada wiladah. Ha, kan? Jadi, kafir nyoe nyang hana meujunub lam masa kafir jih, hana berhaid, hana nyoe, watèe tamong Islam nyan sunat manoe. Tapi meunyoe pernah berjunub, pernah berhaid, pernah bernifas, na pendapat yang menyatakan wajib manoe watèe tamong Islam. Tapi pendapat yang kuat hana wajib. Ha, kiban tapeuwajib manoe jih nyan kafé jameun. Ha, jadi jangankan manoe, meuiktikad seumayang pih hana wajib lam masa kafir. Ha, ya. Dan jika ada empat, dan jika ada ia berhadas besar, maka wajib mandinya kemudian daripada Islam pada kaul asah. Ha, ya. Ialah yang muktamad dan kata qil gugur, nyan yang kuat sebenarnya. Ya, apabila Islam, maka kaul ini adalah dhaif. Jadi, meunyoe ka itamong Islam, na nyang peugah wajib manoe, na nyang peugah hana wajib manoe. Nah. Selanjutnya, dan mandi orang yang siuman, ureueng nyang puléh daripada pungo. Nyan sunat manoe keu nyan. Ha, teuka sehat, sunat manoe. Dan ureueng nyang pitam, nyan juga sunat manoe. Jika tiada berjunub, dan jika ada ia, maka wajib mandinya. Dalam masa pungo kadang na wajib, na peukheun, na berjunub jih. Hai, kiban meujunub ureueng pungo, meulumpoe. Ha, kan? Dan ataupun dalam masa pitam jih na berjunub, meulumpoe, maka nyang lagèe nyan wajib manoe. Pendapat nyang lagèe nyan. Dan mandi tatkala berkehendaki ihram haji ataupun umrah, ataupun keduanya, ataupun ihram mutlak, maka masuk waktunya tatkala berkehendaki ihram, dan keluar waktunya dengan memperbuat ihram. Nyoe ihram haji, ihram keu umrah, ha. Nyoe jinoe, ha, teupeue lé ihram keu haji, ihram keu umrah, kana ka 2 thon hana. Ha, 2 thon hana ureueng jak haji, 2 thon hana ureueng jak umrah. Walaupun le that péng, ya. Hanjeuet tajak inoe, udah peugöt man. Karena teungoh peunyakét, geubi peunyakét lé Allah. Man meunyoe peureulèe beujeuet jak umrah, peureulèe beujeuet jak haji, jak vaksin. Oh, lôn han kutem vaksin, ah, keu bèk. Tapi bèk tuntut jak umrah. Ilôn bèk vaksin, bèk tuntut aneuk miet jak sikula tatap muka. Bah jak sikula i rumoh. Hana peue-peue, kiban heuet tanyoe. Ha, nyang bèk heuet geutanyoe beutrok, syarat gob peugèt, hana, nyan han mungken. Lagèe nyan ceurita jih. Ha, kan? Nikah beudiakui lé KUA, tapi peuraturan KUA hana teupatéh. Mak nyoe. Buku nikah beuijok, peuraturan KUA hana teupatéh. Mana nyoe? Ha, nyan payah tapeugah KUA keudroe tu. Ha, jadi hanya lagèe beutapatéh lagèe nyang ka nyan. Ha, kan? Ha. Mat lôn seumeubeuet tumbu nyoe. Na ureuëng peugah, "Pane na beutôi Abu nyan?" Pakon na beutôi? Gohlom na peunyakét, ubat vaksin ka awai na. Nyan kan keuneuk peubloe ubat nyan. Pane na beutôi. Jipeungeut geutanyoe nyan. Nyan bék na peugah keu gob jipeungeut. Droen watée gohlom na aneuëk, di nèk ka geuyue tuléh ubat watée ma aneuëk teungoh. Nyoe peue kon? Nyoe hai aneuëk meutuwah, kadang maté-maté lôn, ka tuléh ubat sakét pruet aneuëk ka teungoh malam. Tuléh nyoe ôn turne, boh abée dapu bacut. Aneuëk gohlom na. Ubat ka geuyue tuléh. Manyang peue geupeungeut nyoe lé nèk teuh? Ha, untuk persiapan ke depan. Jadi bék suuzon geutanyoe. Meunyoe na penceramah geupeugah meu'en batée geupeugah aju, nyan nyoe gohlom geujak beuet nyan si awak meu'en batée jameun. Peue pane na keunan? Ha, gohlom teuntée watée tateupeue ata nyan, bahwa geutanyoe peumaén ata nyan gohlom teuntée. Ha, nyan banmandum lé. Man keupeue jak pareksa, jak paksa-paksa geutanyoe yue vaksin? Meunyoe neupeugah keupeue jak paksa geutanyoe divaksin lé peumeurintah, droen watée sakét aneuëk bék neupaksa jok ubat keu aneuëk. Keupeue nak cekak babah aneuëk neujok ubat phét? Peugah di peumeurintah paksa aneuëk, paksa geutanyoe, geutanyoe paksa aneuëk hana deuh. Nyan droen watée neupaksa aneuëk neujok ubat nyan peumeurintah, ya, boh. Peumeurintah teungoh geupaksa, ya. Ha, nyan meutingat teuh. Peumeurintah brok that, jak paksa geutanyoe yue vaksin. Geutanyoe hana brok tapaksa aneuëk. Pakon geutanyoe tapaksa aneuëk ngon péng, ngon ubat pahét? Kan tujuan jeuet puléh. Ma pakon tapaksa? Karena ka lheueh tapeugah hai aneuëk ka jieb ubat. Pane na jiteupeue deungoe lé aneuëk nyoe bangai. Hana jiteupeue sapeue jih. Hai tiep tacekak tu, belum ka tapasoe ubat phét. Nyan ka puléh. Nyoe meunan cit vaksin nyoe. Geutanyoe bangai keu payah paksa. Lagée aneuëk miet geutanyoe mantong. Ha, nyan patéh bak lôn nyan. Na vaksin keudeh nyang jeuet glah-glah donya nyoe. Ha, meunyoe han sabe-sabe han glah-glah geutanyoe. Ha, man tapeugah nyan ata komunis, ya, Bu. Peue ata komunis? Vaksin nyan rab ban saboh donya na. Ha, meunyoe Sinovac ata bak nanggroe komunis. Meunyoe Johnson and Johnson, nyan ata Yahudi. Pfizer ata Yahudi. Nyan meunyoe keuneuk peugah lagée nyan. Nyang ata Islam hana. Meupeukon hana ata Islam, maka ureuëng Islam bangai. Meunyoe tapeugah ureuëng Islam bangai, teumasok tanyoe. Maka cara enggak pun dah peugah man, dia hai dah jak sikula. Ha, toh dit nanggroe Islam nyang kaya. Di dunia nyoe nyang kaya-kaya nanggroe Islam. Qatar, Brunei, nanggroe Islam mandum nyan. Itamong lam 10 besar. Tapi keupeue le péng nanggroe Islam? Tapi ureuëng Islam nyan hai tem jok péng keu ureuëng Islam untuk jak peugét vaksin. Bahkan item jok péng keu kafé untuk peugét vaksin. Mampu dah peugét, Bang? Ha, tanyoe bék pajoh ubat dokto nyan, peugét ubat keudroe. Nah, pakon bék, Bang? Ma ubat droe pita ka sakét, ma bék pajoh ubat gob. Ha, ma watée peugét lé gob kon droe tapeugét, ka iboh peungalak keudroe jih. Ha, iboh peungalak keudroe. Persis lagée geutanyoe tabloe nyan apa? Tabloe kueh bak awak meukat kueh. Iboh peungalak keudroe, tapeugah teuk. Ata boh lom rom-rom geupeugét lé ureuëng inong di rumoh, mangat bak tapajoh. Kiban mangat teupông gét. Nyan dumpeue gét, tabak taroe tapeugét. Mana tagob peugét payah na ék mangat. Nyan geuh peureulée mangat peugét keudroe. Nyan, peue peureulée bubék na masalah ubat peugét keudroe. Ha, man hana bu ka sakét kiban apa, pajoh dagoe. Ya, ma pajoh dagoe, payah na gét. Dagoe pajoh. Ha, nyang bék dua tagap hang pajoh. Ata droe geupitan nyang maté. Lagée nyan cerita kan. Hanya meunyoe teukeudi memenuhi syarat. Nyoe hana memenuhi syarat bék. Dan meunyoe droen hana tujuan sapeue bék na vaksin. Droen tugaih di rumoh u lampôh u blang, u lampôh u blang u rumoh. Meu Indrapuri hana neujak. Bak pesta gob hana neujak. Nyan bék na vaksin. Keupeue na jak vaksin hana peucap? Tanyoe hana bergaul ngon gob. Tapi bangkon droen si awak jak jieb ie bak warong kupi sabe tiep uroe, nyan vaksin, Teungku. Ha, geutanyoe ureuëng jak u Peukan Aceh vaksin. Ureuëng jak bak kantô camat vaksin. Ha, tapi meunyoe jak-jak u lampôh sabe bèk. Hana tugaih sapeue droe. Meurumpok ngon ureuëng sapeue tan, meukeupeu dak vaksin. Sabab peunyakét nyan hana bak beuet leumo. Peunyakét nyan hana bak lampôh. Peunyakét nyan na bak meusapat ureuëng. Geutanyoe hana meuhantam meusapat ngon ureuëng pakon. Ha, meunyoe lagèe kamoe nyoe kiban bèk. Tiep uroe, tiep uroe tateurimong ureuëng dari bansaboh donya. Kiban bèk. Tiep uroe. Kon ureuëng gampông tu. Ilôn nyoe lam dayah peue pasai. Ha, tajak taho lam dayah. Nyoe hana. Poh bangkon trok, gohlom trok u kantô. Kai telepon. Nyoe ka na jamé, Abu. Pane awak? Awak Aceh Tenggara. Tadi ka trok awak Simeulue. Ka trok awak Tamiang. Oh, kiban bèk tavaksin nyan model jamé tu. Awak ba peunyakét bandum. Jadi, menurut geutanyoe maséng-maséng, kan? Ya, meunyoe geutanyoe hana interaksi sapeue, nyan hana peue-peue. Ya. Jadi, hanjeuet tapeusama tu. Nyoe, hana tajak taho tu, hana masalah sapeue. Hana urusan ngon pemerintah, hana masalah sapeue. Bangkon peureulèe droen bak kantô Kapolsek. Ditanyong ju, peue peureulèe? Neupeugöt surat SKCK saboh bak Kapolsek. Ka lheueh neuvaksin? Hana lom. Jak vaksin ilèe. Nyan han tem peugöt keuh? Pakon droe teuh peureulèe keu kamoe mantong yue peugöt ata droe. Ata kamoe yue han tem. Nyan ho tajak an. Ka keuh jak theun vaksin. Mana peugöt maka alam lagèe nyan rupa kan? Hai na manfaat. Nyan bèk na peugah. Nyan Abu gak peugah bah vaksin nyan le that ijok péng hana. Ha, hana. Hana. An uroe nyoe, an malam nyoe meusiribèe tan nyang ijok péng ateueh nama peugah bah vaksin. Ha, hana. Bandum tan. Nyan keuban. Bèk deuh peugah ka lheueh ijok péng hana, meusiribèe tan. Ongkoh peugöt bah vaksin hana. Ngon na yue peugah bak geutanyoe, yue lakèe abéh watèe geutanyoe, ngon na meunyoe ijak bak dayah, ié tajok keu awak nyan, hana ijok geutanyoe. Ya, keuban cara. Mampu cit tapeugah nyan, hai kana keu göt. Itu saja, kana keu göt. Nyoe hana göt pai tapeugah. Maka jeuet neukalon, meunyoe statement ureuëng Teungku Aceh, bandum nyang geupeugah geuyue pakèk, geuyue theun vaksin Sinovac. Nyan nyang tapeugah. Haleue dan suci vaksin Sinovac. Nyang laén hana tapeugah. Ha, nyan, memang nyan nyang haleue, nyan nyang suci, nyan nyang tapeugah. Laén hana tapeugah. Ha, nyan keuban jalan. Tapike bah ni. Lôn aneuk lôn. Iwoe Jakarta keunoe. Salah lôn. Buah lôn, "Bang, enggak perlu lagi, apa, kheun swab. Cukup antigen aja." Bloe ju tiket pesawat lôn kirém keu jih. Ijak ju bak airport. Trok deh ka itulak. Tak boleh. Harus swab. Swab nyan siuroe teuk gohlom tawék pesawat. Ka rugoe péng 1.700.000. Nyan soe rugoe tu. Meunyoe geutanyoe hana taék pesawat, tajak u lampôh, bukeupeue ada antigen-antigen nyan. Ka lét anti-antigen keupeue. Hana hubungan sapeue. Tapi bang kon taék ata gob kiban tapeugöt man. Ya, kiban tapeugöt man ka trok keunan ipeugöt aturan lé gob kan. Rugoe péng-péng tu. Dan jinoe meunyoe tajak bak jalan, teukeudi na ipareksa lé lalu lintas, nyan hana payah neupeuleumah SIM. Neupeuleumah mantong kartu vaksin. Yue jak ju. Lagèe kartu merah putih jameun. Blak ipareksa. Blak kartu merah. Jak ju keu teuntara, hana peureulèe lé. Padahai Honda ka 6 thôn hana tabri pajak. Hana peue-peue. Saya na kartu merah putih. Jinoe asai na kartu vaksin ka beureh. Hai lom, hai lom, hana peureulée. Nyang penting kartu, batée seutôp bagah-bagah neujok kartu vaksin pat. Jak ju. Yo, jadi khém dalam ayat ni, jak ju. Karena memang nyan teungoh galak. Uroe tu laén lom kan. Ka. Beuta peugah bah nyan. Ka. Dan tiada farak pada mandi antara yang baligh dan lainnya, dan laki-laki dan perempuan, dan sahaya orang, dan yang merdeka, dan yang gila, dan yang berakal, dan yang suci, dan yang haid, dan yang nifas. Ha, kan? Manoe ata bunoe di likot nyan nyang ka lheueh geupeugah nyan, manoe uroe raya, ha, kan? Manoe tatkala ihram kepada haji dan umrah. Karena ureuëng untuk ihram keu haji dan umrah, nyoe hana geusyaratkan suci. Ureuëng teungoh berhalangan, paih watée geukeuneuk ihram keu haji, silakan yue ihram. Karena nyang hanjeuet enteuk meunyoe berhalangan tawaf. Meunyoe jinoe ka tamah sa'i lom. Meunyoe jameun hanya tawaf mantong. Nyang keujeuet meunyoe takalon lam kitab jameun, nyang hanjeuet geulakukan oleh ureuëng nyang berhaid adalah tawaf tok-tok. Pakon hanjeuet? Karena tawaf nyan lam masjid. Dan tawaf nyan lagée seumayang. Jinoe bak akhé zameun nyoe payah tamah dua. Tawaf hanjeuet, sa'i hanjeuet. Ma pakon tatamah inoe, keu ka bid'ah nyan. Pakon? Karena teumpat sa'i jinoe ka dalam masjid. Ha, meunyoe jameun teumpat sa'i nyan di luar masjid. Ha, jameun. Teumpat sa'i di luar masjid, bukan di dalam masjid. Jinoe hana, ka itamong dalam masjid. Maka huköm hanjeuet lé ureuëng berhaid bukan hanya saja tawaf, tapi juga sa'i jinoe. Bak sa'i ka lam masjid. Meunyoe jameun nyang geupeugah hanjeuet ureuëng haid tawaf mantong, sa'i jeuet sabab di luwa. Makanya bagi ureuëng-ureuëng nyang jeuet geusa'i laju kon terkait dengan tawaf, itu hana masalah. Karena na huköm nyang sa'i nyang mantong tinggai, tawaf ka jeuet. Jadi contoh, ureuëng nyang geuniet untuk, peureukeuen, geuniet haji langsong, nyang kon geuniet rukun, kon geuniet keu, peureukeuen kon geuniet keu umrah, geuniet keu haji langsong. Ha, haji ifrad geucok, oh. Ha. Ka. Dan mandi karena masuk Mekah bagi orang yang ihram, nyan jinoe hana lé tanyan. Meunyoe jameun na, pakon? Karena geubeudôh dari Jeddah untuk geujak keudeh u tanoh hareuem, meunyoe awai-awai lom ngon tapak. Ngon tapak geujak. Ngoh dudoe-dudoe ka na moto brok. Nyan watée na moto brok, mantong jeuet manoe. Meunyoe jinoe hana lé, jalan tol. Peue tamanoe? Lheueh manoe ihram di Jeddah, nyan ka seuleusai ju. Tamong kota Mekah, hana tamong kota Mekah, hana lé manoe. Ha, karena meunyoe jameun na, sabab jameun ureuëng nyan geujak ngon tapak dan sebagainya jih. Nyan hana lôn tuoh lôn. Peue jinoe mantong na ureuëng nyang jak ngon tapak nyan di luar kota Mekah, kota Mekah. Tapi meunyoe sesama kota, sesama tanoh hareuem na. Nyan dari Mekah, Mekah u Mina. Nyan na lapangan, na ka ipasang tenda, ipasang ubung lagée nyoe, panyang geudeh. Bék keunong uroe ureuëng jak. Ha. Nyan meunyoe awak itam nyan banmandum hana ipakée moto. Dari Jeddah ijak keudeh u apa? Dari Mekah dijak keudeh u Mina, nyan rot terowongan nyan. Ha, ngon nyan meunan cit dari Mina keudeh u Arafah, banmandum na jalan setapak. Ha, ipakée ubong. Nyan awak-awak Afrika bandum lagée nyan. Sabab ureuëng Afrika nyoe jih dit nyang difasilitasi lé negara untuk jak haji, leubeh le jak keudroe. Sewa moto jak keudroe, ba kanot bak rueng. Ha, nyan lagée awak tablek nyan, awak khurut. Nyang keumeunan nyang ramé awak nyan. Ha. Nyan teuh dijak nyan, jibeudôh asam. Meuabée meukeuprok. Nyang cengeng nyan keu ureuëng Indonesia. Geutanyoe gohlom jak, ka bloe beudak ilée. Ha, kan? Ureuëng inong na lip untuk anti crah bibi, na beudak untuk bék teuuem muka, leungkap that ureuëng Aceh, ureuëng Indonesia. Di awak Afrika meusapeue that iboh. Ka. Dan mandi karena masuk Mekah bagi orang ihram dan bagi orang yang halal. Maka sunat mandi pada telaga Dzi Tuwa. Ya, apa ada pat jinoe lom, ya? Dzi Tuwa. Nyan di tua nyan meunyoe jameun, berarti bak binéh jalan. Nah, jinoe hana teupat lé. Jangankan di Meukah, meutajak u Meulaboh hana teupat lé jalan jameun. Nah, gampông lôn jameun. Rumoh lôn éh noe éh nang jalan rayeuk. Jameun. Watée lheueh tsunami. Jinoe paléng na 4 kilo batée ka jiôh ngon rumoh. Jameun gampông lôn kota, jameun gampông lôn meuhai tanoh, sabab bak binéh jalan rayeuk, jinoe paléng murah keu sinan ka hana tabloe lé. Ka meuhai bak laén. Ha, peue tapeugah ka geuteukeudi di Allah lagée nyan. Dimu lôn geujok blang lé ayah geuh jameun. Watée geumeukawen, geujok blang, sinaléh bijéh sapo. Kana gobnyan aneuëk ngon tuha, meureumpok nyang keuh bak binéh uteuen. Hana yum jameun. Hana yum. Ata adék-adék bak binéh jalan, meuhai yum. Wajarlah. Luwah bacut. Watée jipeugét lé tsunami, watée geupeugét jalan lé Amerika, ka bak binéh blang mu lôn, ka meuhai nyan jinoe. Ata adék jameun hana yum lé. Nyan buet Allah hai dan seumiké ya. Buet Allah. Jadi jeuet geukeuneuk peumeuhai ata nyang hana teujalok. Dan soe teujalok nyang jalan akan jipeugét rot lagée nyan jinoe. Hana sapeue pih. Jameun tanyoe tajak u Banda Aceh kon jalan jinoe nyan. Kon jalan jinoe. Nyan jalan Pekan Bilu nyan. Nah, nyan jameun jalan jak u Banda Aceh jalan Pekan Bilu nyan. Hana jalan lam barô jinoe. Jalan Pekan Bilu. Nah. Jinoe ka meupindah keunoe jalan lam barô, jalan geutanyoe jak jinoe. Ha, tajak lé rot Pekan Bilu. Jameun hana, mulai daripada Sibreh nyan jak u Banda Aceh rot Pekan Bilu. Nah, dudoe barô jipeugét jalan nyoe. Nah, dudoe jipeugét jalan nyoe, jiseutôt reng Kereta Apui seubahagian. Seubahagian hana, reng Kereta Apui hana teupat. Nyoe meunyoe sinoe lé pat reng Kereta Apui lom jameun nyan. Nyang keu binéh jalan rayeuk nyan. Binéh tu. Hana ubit-ubit lôn pernah lôn ék Kereta Apui jak u Teupin Raya. Lôn kak lôn beuet di Teupin Raya. Ék Kereta Apui. Jameun kreng, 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 meuasap meukeupruek lheueh dikeue. Nyang keu nyan sigoe. Keudeh kamoe u Lamno paléng Kereta Apui meumoto pih tan. Hana moto jameun. Moto lagée lahé aneuëk gajah. Siuroe saboh. Meunyoe siuroe saboh, bukeupeue jalan raya that. Tiep hana meupusi ya. Hana, hana. Jadi, di Geurutée nyan nyang keuh ubé noe jalan, ubé paih moto. Memang nyan saboh. Saboh jak, singoh saboh woe. Maka peue luwah jalan. Nyan jameun. Man jinoe bupane na teuma. Tajak mantong macet, tawoe macet. Man bék luwah jalan. Ka. Dan mandi karena hendak wukuf di Arafah, nyan jameun, jinoe hana lé nyan. Ha, pakon karena watée ka singkat that-that. Dan masuk waktunya dengan naik fajar. Ha, kan? Dan afdalnya kemudian daripada gelincir matahari. Dan mandi ia pada Namirah. Nyang paléng mungkin tajak bak Masjid Namirah. Ha, karena Masjid Namirah nyan kon di peurokon, kon di kawasan Arafah, di luar. Ha, hana mungkin tajak. Meunyoe jameun bisa, meunyoe jinoe hana cerita. Peucit manoe bak teumpat droe maséng-maséng, meunyoe na manoe. Dan mandi karena mabit di Muzdalifah. Meunyoe tamanoe teungoh malam. Ha, cerita. Trok u Muzdalifah poh 12 malam. Toh keuneuk manoe. Dah dupat manoe pih. Meunyoe jinoe. Jangankan dah keuneuk manoe, meuié jieb hana taba hana dupat. Teungoh malam. Trok keunan u Muzdalifah. Ka. Dan mandi karena melontar jamarah yang tiga pada hari tasyrik. Ha, yang tiga hari. Jadi, lhée uroe tarhom jamarah lhée boh, lhée boh. Uroe pertama hanya saboh. Uroe raya satu. Uroe ke-11 dua, lhée. Uroe ke-12 lhée, uroe ke-13 lhée. Ban lhée boh tarhom jamarah. Meunyoe jameun bak tanoh tarhom jamarah nyan. Meunyoe jinoe tergantung meunurot pat tinggai. Na nyang lantai dua, na nyang lantai lhée. Karena geutanyoe ka lagée manok potong inoe. Nyan tu'oh manok potong. Sinoe tinggai geutanyoe. Bangkon diba sinoe tinggai. Nyoe watée sinoe tinggai, nyoe payah taseutôt ju jalan trok rhot. Nyoe taseutôt. Karena kai pageue. Meunyoe bak lantai dua, keu lantai dua. Lantai lhée, keu lantai lhée. Karena ka digiréng lagée manok potong. Ha, hanjeuet, "Oi, lôn keuneuk jak rhom lagée Nabi rhom jameun bak tanoh," tergantung pat tinggai. Karena ka ipageue-pageue. Ha, jadi hana leluasa lé tajak, lagée jalan tol geutanyoe nyan. Ha, padahai blah noe gampông, blah deh gampông. Tapi kiban keuneuk lingkeue. Ha, jadi nyang keumeunang sabab ka ipageue. Padahai tok that kan. Ka jeuet tahu, oi. Tapi dah keuneuk jak kiban. Karena ka ipageue. Jadi nyoe meunan cit bak teumpat geutanyoe rhom jamarah nyoe. Maka cerita ureuëng di kamoe, watée meuteubiet bak teumpat tinggai, meujak rhom jamarah, paih bak tanoh. Memang ka keunan arah. Kheun ureuëng di kamoe watée meuteubiet ka bak lantai dua. Memang hana jeuet tageusé lé, ka ipageue-pageue. Ka iatô teumpat geutanyoe payah tajak keunan. Nyan meunyoe jameun na teumpat manoe kan, meunyoe jinoe hana lé. Maka tiada sunat mandi bagi melontar jamarah Aqabah pada hari raya, karena hampir masa mandi dengan mandi Muzdalifah. Karena toe that watée ngon manoe Muzdalifah bukla. Maka manoe beungoh uroe raya nyan hana lé mungken tamanoe. Dan jinoe hana mungken, jameun. Mandum nyoe seubahagian peue nyang geupeugah lam kitab nyoe, nyoe hana mungken lé tapeubuet dalam kondisi jinoe. Nah, karena ka modern jinoe kan. Ka nyan peue na keuneuk tanyong. Nyan bak seumayang lakée ujeuen. Nyoe lôn kaitkan ngon laén. Karena jinoe kana ureuëng ceuramah bahwa hareuem tafaul. Hanjeuet tafaul-tafaul nyan. Peue tafaul? Meulakée keu bak Allah. Ha, nyan tafaul. Nyan bak seumayang lakée ujeuen na tafaul. Peue tafaul bak seumayang lakée ujeuen? Geutanyoe nyoe baik teungku imum, terutama teungku imum dan geutanyoe nyang seumayang jak seumayang nyan, banmandum geuyue ba ija rida. Trok keudeh, geuyue balek ija rida. Ata di ateueh u yup, ata di yup u ateueh. Meubalek ija rida nyan meunan kheueh ya Allah, beumeubalek hai dari hana ujeuen keu ujeuen. Nyan tafaul nyan. Mampu peugah hanjeuet tafaul? Cit lam kitab teuka jeuet apa? Dan Rasulullah pernah geubalek ija rida Rasulullah watée geupeubuet seumayang lakée ujeuen. Nah. Bak meunyoe tapeugah nyan apa? Hana ada Rasulullah geubalek ija rida. Jadi hana peue-peue, jeuet tafaul. Kon makna jeuet tafaul. Mai peugah tafaul, nyang jeuet tafaul bak nabi, bak ureuëng nyang ka meuninggai. Meunyoe ureuëng udeb hanjeuet. Padahai hana geupeugah bak ureuëng nyang ka meuninggai, hana geupeugah bak ureuëng nyang ka udeb. Nyang geupeugah jeuet tafaul. Bak ureuëng udeb jeuet, bak ureuëng maté jeuet. Pakon mah jeuet. Contoh nyang keu bak seumayang lakée ujeuen, cibeuet bab lakée ujeuen kalon. Kiban hadis Rasulullah. Rasulullah bak geuseumayang bak saboh gampông nyang ka treb that ka hana ujeuen, geubalek rida Rasulullah. Dari wie uneuen, dari yup u ateueh. Geucok tafaul, sebagaimana meubalek ija rida nyoe, meunan kheueh beumeubalek hai dari hana ujeuen keu ujeuen. Ya, gimana cara? Salam. Payah manoe keulai. Sabab manoe nyang hana taniet, nyan hanjeuet ngui keu manoe sunat uroe raya. Tapi nyang keu leupie-leupie nyang mantong. Nah, sekarang setiap buet yang namanya ibadat, itu seluruhnya harus niat. Yang namanya ibadat, harus niat ya. Nah, kecuali beberapa hal yang kon. Tapi meunyoe kon ibadat, nyan jeuet hana niet. Maka meunyoe bak buet-buet nyang kon, nyang hana niet, maka buet nyan jeuet ipeubuet lé ureuëng kafé. Nah, contoh, jeuet ipeubuet lé ureuëng kafé, peumanoe manyét. Nyang peumanoe manyét nyan jeuet ipeumanoe lé ureuëng kafé, sah. Pakon? Karena hana syarat untuk niet bak peumanoe manyét. Taniet nyan untuk tamah göt. Teukeudi hana taniet, sah. Jadi, karena kon syarat untuk sah peumanoe manyét beuna taniet, maka jeuet ipeumanoe lé kafé ureuëng Islam. Nyang peunteng tujuan jih peue? Manyét beugleh. Ha, asai ureuëng kafé jeuet ipeugleh ka keujeuet. Sabab hana geusyaratkan beuna niet bak peumanoe manyét. Karena nyan kon ibadat. Tujuan jih adalah lin nadhafah, beugi gleh manyét. Di gleh manyét barangkasoe jeuet. Teuma geutanyoe ureuëng Islam ka taniet leubeh göt. Tapi bék watée ka tuwoe taniet payah peumanoe teuka teuk manyét nyang hana payah. Ha, teulheueh na peukafan, peugah lé teungku, lé teungku ureuëng peumanoe, "Oh, manyét ka tuwoe kuniet. Payah tapeumanoe lom." Ya, nyang bék lé, nyang ka jeuet. Ya, nyang bukon beuna iéleumé geutanyoe. Ha. Nyan meunyoe ureuëng hana deungoe neukalon. Ataupun meunyoe na ureuëng nyang beungéh, langsong jak peugah. Di na ureuëng beungéh keu lôn deungoe, peugah, "Hanjeuet ngon ku Faisal." Makon, ureuëng geutanyoe Islam jeuet peumanoe lé kafé. Peue beutôi? Ya, ya. Padahai bangai geuh nyan. Nah, tapi kalau nyan ureuëng geutanyoe. Karena jinoe kan toe-toe raya su nyang beutôi. Toe galak peugah haba nyang beutôi. Peue na? Nyoe lagée meuseujid geutanyoe. Meuseujid nyoe. Jeuet itamong ureuëng kafé lam meuseujid beuneuteupeu huköm. Asai jih beujaga keuhormatan meuseujid. Bék ipeutamong silop. Itam jeuet tamong. Nyang bék jak toh iék jih lam meuseujid. Nanti na pernikahan. Keubeutulan nyang meunikah ureuëng Islam. Na ngon jih awak Kristen. Na ngon jih Cina awak Buddha. Meunikah lam meuseujid. Jeuet tamong ngon jeuet. Hana peue-peue. Asai tamong beuterhormat. Tapi ci nyan tapeugah bak ureuëng gampông, itu nak deh. Agak peugah jeuet tamong kafé lam meuseujid. Nyan. Huköm jeuet. Nyan. Asai nyang baik jak toh iék lam meuseujid. Geutanyoe tatamong lam rumoh awak nyan pih jeuet, lam rumoh kafé. Tajak lam gereja jeuet. Hana masalah. Seulama bék tapeurayeuk gereja nyan trok keunan. Bék taeu gamba dah, ada deukui. Nyan nyang bék. Ha, meunyoe hana ureuëng tatanggrom, bukan bék trok keunan tatamong. Makiban keuneuk tanggrom gamba nyang hana tamong dalam. Ya, hana peue-peue. Nyan neukalon huköm. Nyan neuingat beugöt. MPU Aceh geuikuti perkembangan teuntang nyoe. Ubena vaksin nyang berkembang di Indonesia, nyang halal hanya Sinovac. Nyang halal hanya Sinovac dan suci. Nyang laén banmandum meunajih. AstraZeneca meunajih, Moderna meunajih, Johnson and Johnson meunajih, Sinopharm meunajih, Pfizer meunajih, banmandum meunajih. Bagi daerah tertentu, nyan, jeuet pakai ata nyang meunajih karena darurah. Bagi Aceh, an singoh hana taakui jeuet pakai nyang meunajih bak konteks darurah. Han meuakui kamoe. Kamoe nyang meupeugah jeuet pakai Sinovac. Dan meunyoe Sinovac kamoe dikeue. Laén meusaboh hana kamoe akui darurah. Pakon? Sabab na Sinovac. Jadi hana tapeubloe-peubloe huköm geutanyoe. Nyan di kamoe hék dipaksa lé awak nyoe. Beujeuet bak-bak laén tetap tidak boleh. Kalau kami diajak, akan kami mau, tapi Sinovac. Laén tidak mau. Kan kadang-kadang huköm bak droe nyoe. Kamoe hana meuteurimong bahwa darurah nyang kon, nyang vaksin untuk konteks Aceh. Bak laén bisa saja darurah, tapi untuk konteks Aceh hana tateurimong darurah nyang kon Sinovac. Sinovac kon darurah sabab haleue. Anyoe uroe nyoe mantong kamoe peutheun huköm nyan. Padahai di rot-rot di awak bajée ijo ngon bajée kuneng nyan meukeupruk-keupruk tu. Iman droe kon mangat. Ilôn tiep uroe ngon meurusan ngon awak nyan. Anu uroe nyoe mantong lôn peutheun. Asai Sinovac, kami di depan. Yang lain, kami tidak mau. Anu uroe nyoe mantong lôn kheun nyan. Walaupun geukheun lé awak nyan, janganlah supaya cepat. Tidak. Nyang Sinovac kamoe ikeue. Neuyue pidato pih jeuet Sinovac. Tapi meunyoe laén lakée meu'ah. Ha, nyan kiban kalian bak tapeutreun huköm. Nah, jadi kon tapeupleue-peupleue nunggu. Hana. Karena Sinovac ka lheueh jak pareksa di awak MUI keudeh u Cina, haleue dan suci, ya silakan. Tapatéh. Nyang laén ka lheueh jak pareksa cit ternyata beunajih, ipeugah huköm beunajih. Teuma ipeugah beunajih, meunyoe darurah jeuet tapakék. Man di Aceh peue darurah? Tidak. Nah, nyan keuh na tapeubloe huköm lagée nyan. Kita peugah lagée na. Nah, abéh kamoe peugah yue, banmandum jeuet pakék. Nyan baru teungku-teungku ka geupeugah jeuet pakék ata-ata hareuem. Hana. Nyang kamoe peugah jeuet pakék bandum Sinovac. Nah, nyang laén hana. Man nyoe na lagoe nyoe Moderna keu teunaga medis, ya, nyan urusan gob. Teukeudi jak tanyong bak lôn hanjeuet. Nah, hana tapeugah haleue dia Moderna nyan. Karena nyang laén banmandum keunong najih. Dan najih nyan keunong najih bui, kon ék manok keunong. Najih bui. Jadi huköm jih real tapeugah. Kiban han sép salah. Leupah that ukeue keudeh nyoe. Leupah that ukeue watée geurukuk ah. Watée geusujud ah. Watée geusujud leupah that ukeue. Ha, kan? Ha. Karena nyan peurokon gobnyan geupeubuet seumayang kon lagée mazhab Syafi'i. Ha, kan? Kon lagée mazhab Syafi'i. Ha, meunyoe di Aceh sebenarnya bék. Sabab nyoe kon ureuëng ahli peuet mazhab. Seumayang. Nyoe keuh lagée musala nyoe nyang paih. Na, meunyoe mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi nyan kon lagée nyoe taseumayang. Beumeunoe taseumayang. Beumeunoe punggong teuh. Ha. Jadi, boh pha geutanyoe kon lagée nyoe. Boh pha teuh. Beumeunoe teuh. Jadi, maka beumeujubah teuh ukeue. Ha, kon lagée Z antara pha ngon aki. Nyan mazhab Hanafi. Dan di mazhab Hanafi, hana duek iftiras, hana duek tawaruk bak tahiyat awai, watée tahiyat akhé duek meusimpan. Nyang keulhèe. Jadi, meunyoe ureuëng nyang seumayang model jubah ukeue nyan, watée tahiyat akhé keu lagée nyoe duek. At-tahiyatun beulagée nyoe. Ha, ya. Nyan mazhab Hanafi. Geutanyoe Syafi'i kon. Geutanyoe Syafi'i, seumbahyang jih na duek tawaruk dan na duek iftiras. Geutanyoe mazhab Syafi'i. Ha, kiban tu lah. Geutanyoe jinoe ureuëng geulawok-lawok. Na nyang saboh model, bandua lagée nyang duek, lagée duek tahiyat awai. Tahiyat akhé pih lagée duek tahiyat awai. Hana geurubah-ubah lagée nyan, lagée nyan. Nyan. Nyan ureuëng mazhab Hambali nyang lagée nyan. Ha, ureuëng mazhab Hambali lagée nyan. Ha, mana tanyong di Iran peue mazhab? Hana mazhab. Kai beutôi berarti lagée nyan cerita. Ureuëng hana mazhab. Peue dah peugah tu, Pak? Ha, lagée nyan. Peue ta? Ah, peue man? Seumayang sunat. Kan meunyoe bak geutanyoe sunat nyan. Meunyoe bak geutanyoe duek sunat. Ha, nyan sunat cit bak geutanyoe nyan. Ka rukon duek nyan. Kon rukon beuduek lagée nyan. Ya rukon duek. Meunyoe bak geutanyoe. Model duek sunat. Di ureuëng nyan kon lagée nyan. Cit hanjeuet duek lagée nyan. Ha, beulagée nyoe duek. Makanya meunyoe na awak-awak Afghanistan, awak Pakistan, nyoe nyang na awak-awak khurut di blang nyan di, peue kheun, di Meunasik nyan. Ha, Cot Gu. Nyang meunyoe na ijak seumayang awak nyan sigoe keunoe keulompok Pakistan. Nyan na kalon nyoe kiban cara iduek tahiyat akhé, keu lagée nyoe. Nyang bèk nyan kiban cara beutrok lagèe nyoe, nyan hana doa nyoe sabab hana peubuet. Ha, kiban cara bak ibalek-balek nyan beutrok lagèe nyoe. Ha, lagèe duek, kan? Ha. Ha, kan memang ka lagèe nyan. Kon nyan meunyoe bak geutanyoe. Meunyoe bak mazhab geutanyoe, watèe tasujud nyan lé geutanyoe bèk lagèe model jebakan asèe, lagèe asèe dong. Nyan bak geutanyoe. Tapi bak ureueng nyan kon lagèe nyan, memang lagèe nyan. Pakon lagèe nyan ureueng nyan bak sujud, bak rukuk, bak sujud karena duek memang lagèe nyoe. Ha, jadi makajih hana peue-peue lagèe nyan, boleh. Dengan ketentuan harus taamalkan beusaboh. Ha, hana masalah. Jangankan bak buet sunat lagèe nyan, meubak buet wajéb jeuet. Tapi beusaboh, beusaboh paket. Hana peue-peue. Tanyoe hana takeuneuk baca bismillah bak Fatihah. Boleh. Hana masalah sapeue nyan, sabab memang na mazhab nyan. Teutapi harus cok ie seumayang beulagèe mazhab nyan. Seumayang pih lagèe geupeugah lam mazhab nyan, bukan lanjut. Cok lam seumayang Isya mazhab Malik. Mulai bak tacok ie seumayang sampai assalamualaikum lagèe nyang geupeugah lam mazhab, si sah. Suboh teungoh lagèe mazhab Hambali, sah. Luho lagèe mazhab Hanafi, sah. Asar lagèe mazhab Syafi'i, sah. Hana peue-peue, jeuet. Asai malém, beumalém peuet mazhab. Nyang han jeuet seumayang Isya, saboh seumayang nyan ban peuet mazhab na. Ha, rakaat pertama mazhab Syafi'i, rakaat kedua mazhab Hambali, nyan nyang han jeuet. Ha, ban nyan. Mantong peue mazhab-mazhab, Abu. Mazhab nyan meunyoe bahasa geutanyoe, dalam logika geutanyoe nyan, rumus kheun. Nyoe tapeugah bahasa modern jinoe. Setiap sesuatu na rumus droe jih. Berdasarkan rumus masing-masing. Jadi nyang keu mazhab. Meunyoe Honda merek masing-masing. Ha, meunyoe tapeugah seumayang luho merek Suzuki, nyan han jeuet tapasang onderdil Yamaha bak Suzuki. Cak pasang tu jeuet. Han, nyang Suzuki banmandum alat Suzuki jih. Ha, oi droen neubloe Honda peue lom merek Astra, ubé na onderdil Astra banmandum. Han bèk cuka-cuka. Ha, meunyoe tuka payah tapakèk lah laén. Nyang meunyoe tuka-tuka nyang keu talfék kheun. Suzuki kon, Yamaha kon. Nyang leubeh. Meunan lah contoh tapeugah untuk leubeh mudah bak taingat. Ha. Teuma di ureueng bloe Honda Yamaha, na geupeusalah Honda Suzuki? Hana kan? Ban lhèe merek banmandum Honda. Dan ban lhèe merek banmandum na ureueng pakèk. Tapi saboh-saboh. Di ureueng Suzuki nyang geubloe Honda Suzuki, galak Suzuki. Di ureueng Yamaha geubloe Honda Yamaha. Di ureueng Honda galak geubloe Honda. Terserah. Bahkan silakan. Nyang bèk saboh Honda, ban Suzuki, ban likot Suzuki, ban likot Yamaha. Ya, ban silakan. Mesin Astra, nyan ho keuneuk ba, ya. Ha, nyan nyang bèk. Han jeuet ngui keu Honda, jangankan udép, meutatulak han jeuet. Hai tem jak. Nyan meunyoe dalam bahasa kitab kheun talfik. Lawok-lawok, nyan han jeuet. Nyan, kan? Meunyoe takbi jeuet. Nyang peunteng gobnyan dalam takbi beuna geuniet dalam Allahu Akbar kasad ta'rad ta'yin. Masalah jaroe meunoe pih jeuet. Ha, ya. Allahu Akbar jeuet. Nyang peunteng dalam Allahu Akbar na kasad ta'rad ta'yin. Ladôm meunoe Allahu Akbar jeuet. Nyang peunteng beuna kasad ta'rad ta'yin. Allahu Akbar jeuet. Ladôm cit hana meunoe. Allahu Akbar. Jeuet cit. Ya, hanya kunci jih dalam a ngon ra beuna kasad ta'rad ta'yin. Sabab nyoe banmandum sunat. Meunoe sunat, meunoe sunat. Tapeugét terserah lah. Nyoe mazhab Imam Syafi'i meunoe. Ya. Mazhab Imam Syafi'i. Nyoe dada nyoe beuteubuka. Nyang gét. Nyoe meunyoe lagèe nyoe tatem takbi jeuet keu ubat seunak tu. Nyoe ci buka teuh dada droe meunoe. Mangat peuhan dada. Kita buka. Leubeh-leubeh meunyoe droe awak meurukok. Teuhah dada. Mangat dia apa ya? Allahu Akbar. Meupandai na ék sempurna. Meutapeugah teuk seumayang nyoe hanjeuet keu peunyakét. Anggota tujoh. Anggota tujoh geubagi. Na nyang harus keunong langsong, na nyang jeuet keunong tapi meulapék boleh. Teuh-teuh anggota tujoh. Jaroe dua, teuôt dua, gaki dua, padum ka? Nam, dhoe saboh, tujoh. Nyan na nyang jeuet meulapék, na nyang hanjeuet meulapék. Teuôt meusti beumeulapék. Nyan teubuka aurat. Tapi dhoe hanjeuet meulapék. Harôh teubuka kontan. Ya, ya. Dhoe nyoe hanjeuet. Ya, harôh teubuka kontan. Ka. Na masurah saboh teuk meunoe. Bék meugantung. Kan? Bék meugantung anggota tujoh. Ha, kan? Pat bék meugantung? Bak rukon. Meunyoe bak sunat hana peue-peue. Ha. Tahiyat awai rukon peue sunat? Sunat. Makanya meunyoe sunat jeuet modern duek meunoe meugantung gaki siblah. Keunan taduek tahiyat akhé, tahiyat awai lagée nyoe. Nyan, jeuet nah. Kan siblah meugantung. Boleh. Pakon ata sunat. Nyang hanjeuet bak tahiyat akhé. Tahiyat akhé meunoe tapeuduek di pantai. Nyan hanjeuet, sabab pakon? Tahiyat akhé adalah rukon. Nah, rot nan hanjeuet. Duek tahiyat akhé rukon, maka harus bersentuh anggota tujoh. Toh nyang jeuet tersentuh inoe. Batée-batée bak duek tahiyat akhé, gaki, dhoe ka hana mungken lé sabab keuneuk jeuet. Ya. Ya. Antara a ngon ra. Allahu Akbar. Nyang keuh seumayang inca nyan, watée neutakbir antara a ngon ra, nyan beuna di dalam nyan kasad, ta'rad, ta'yin. Kasad makna jih sengaja, ta'rad makna jih cukot peureulée, ta'yin inca. Nyang keu nyan, sengaja lôn peubuet peureulée inca, ka beureh. Hana peuet rakaat jeuet, hana lillahi ta'ala jeuet. Nyang bék na lillahi ta'ala hana peureulée, nyan hanjeuet ngui. Ban jada. Ha, karena nyang rukon niet lhée, ingat beugöt. Kasad, ta'rad, ta'yin. Sengaja lôn peubuet peureulée inca, ka beureh. Ha, hana peue, hana peuet rakaat, sabab inca memang peuet rakaat. Ha. Jadi nyoe ata nyoe nyang harôh hanjeuet tuwoe sagai. Masalah lillahi ta'ala, peuet rakaat, adaan, banmandum sunat. Ha. Adak hana takheun adaan, asai taseumayang bak watée inca nyan, teuk nyan phon. Teuk nyan adak. Ha, kiban? Nyan meunyoe taikot imum, payah tamah. Ha, payah tamah lôn ikot imum, sabab ka taikot imum. Nyan, ban kira. Nyan. Kiban? Teungku imum hana wajéb. Teungku imum hana wajéb geuniet droe sibagai imam. Nah, berarti hana geuniet gobnyan sibagai imam, hana pahala 27. Nyan meunyoe bak seumayang nyang kon Jumat. Meunyoe bak Jumat hanjeuet, wajéb niet. Di gobnyan. Ha, meunyoe bak Jumat wajéb niet. Bak Jumat teungku imum wajéb geuniet sibagai imam, lé teungku makmum wajéb geuniet sibagai makmum. Bak Jumat. Bak inca bunoe hana. Ha, lah lôn hai seumayang jamaah, teuma hana paih teungku imum, maka baik nama. Keupeue nak niet makmum, imam makmuman mah. Ya. Meunyoe ureuëng ka tuha nyan geupeumeu'ah. Ha, lagée ureuëng kana nyang ka meugrak-grak jaroe. Tapi mantong ék geudong seumayang. Tapi watée geubaca Fatihah, nyan geupeumeu'ah mandum nyan. Ureuëng tuha nyang hana geupeumeu'ah, ureuëng muda, geurakan nyan kon peunyakét, nyan han geupeumeu'ah. Tapi meunyoe na sidroe ureuëng geurakan geuh nyan geurakan peunyakét, nyan pih geupeumeu'ah. Na sidroe ureuëng kan sideh bak gampông lôn jameun. Igét nyan tiep teungoh geuseumbahyang, hu lé keudroe, hu lé keudroe. Teungoh geuseumbahyang. Nyan geupeumeu'ah. Hana peue-peue. Sabab nyan peunyakét. Ha, nyang han geupeumeu'ah, sidroe ureuëng bak geubaca Fatihah, geupeukeunong huruf Fatihah lagée geurakan tuboh, nyan han jeuet. Ha, kana ureuëng musabakah, "Bismillahirrahmanirrahim." Nyan han jeuet. Ha, nyan bateue seumayang. Ha, tidak boleh dia. Karena pakon? Geutanyoe tidak boleh tiga kali bergerak berturut-turut. Nah, han jeuet nyan. Jadi, nyoe bak musabakah jeuet. Tapi dalam seumayang, han jeuet. Nah, dalam seumayang han jeuet. Ya. Ya. Até dia. Ni. Ha. Nyan peue ék jeuet nyan? Nyan han jeuet. Karena bunoe nyan kon niet. Bunoe reuncana bahasa jih. Ha, tapi dalam bahasa Arab itu niet, dalam bahasa Aceh nyan niet kan. Ha, bahasa Aceh nyoe. Tanyong di gob, "Ikah pajan niet, pajan niet kah keuneuk jak u Jakarta?" Tapeugah tanggal 5 tu. Nyan niet bahasa Aceh. Dalam bahasa Arab hana geukheun niet lagée nyan. Dalam bahasa Arab baru geukheun niet, "Jinoe lôn niet lôn keuneuk jak woe, beudôh ju jak." Nyan. Meunyoe kon nyan, ilôn siat teuk niet kukeuneuk jak keudeh u Indrapuri, nyan kon niet lam bahasa Arab. Nyan geukheun azmu, reuncana. Ha, jadi nyang niet teutap beu bak awai buet. Salat toh nyang awai buet salat nyang keu takbir. Jadi maka jih harus di dalam takbir, sabab nyan awai buet. Banmandum lagée nyan. Geutanyoe tabi zakeuet fitrah. Walaupun geudeh geuyue duek di teungku, di keue Teungku Meunasah, nyan kon niet nyan. Nyang niet dipat bak tukat di rumoh. Sideh awai buet jih. Watée takheun bak ureuëng inong, "Hai, ka boh zakeuet fitrah, ka tukat zakeuet fitrah, jeuet lôn jak intat sateuk." Geungka tajok buet nyan bak ureuëng inong. Geuniet lé ureuëng inong, kana aneuk lhée. Watée geuboh, si A, si B, si C, nyan keuh nyan niet. Kana bak awai buet. Watée trok deh bak Teungku Meunasah, meunyoe hana lé Teungku Meunasah, keubah aju teunai meunasah. Ka jeuet. Ha, ban jeuet. Oh, na lagoe Teungku Meunasah harôh duek di keue geuh nyan, nyan kon niet keu seurah. Ha, niet ka lheueh bunoe. Seurah. Hana peue-peue. Göt lagée nyan. Tajak u haji. Meusti barô geukheun niet haji ataupun ihram keu haji keu umrah, beuka tapakée pakaian ihram. Hanjeuet gohlom. Makheun ureuëng nyoe, "Ilôn nyoe niet lôn buleuen ukeue lôn keuneuk jak umrah." Nyan kon niet umrah. Reuncana untuk jak peubuet umrah. Geutanyoe di rumoh, nyoe niet lôn keuneuk jak seumayang bak meuseujid. Nyan basa Aceh. Nyan kon niet seumayang makna jih nyan, reuncana untuk jak seumayang. Watée taseumayang, deuh barô niet. Nah, maka jih hanjeuet taba niet bahasa Aceh nyoe dalam niet bahasa Arab. Jadi kheun Nabi, "Innamal a'malu binniyah." Nyan Nabi nyang kheun. Bahasa Arab. Tanyong lah bak ureuëng Arab, kiban makna niet. Geupeugah teuk, "Qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi." Taseungaja peubuet sesuatu bak awai sesuatu. Nyan ka geupeugah definisi lagée nyan. Man bahasa Aceh kon niet, nyan kon bahasa agama. Ha, bahasa Aceh nyoe kon bahasa agama. Nyoe laén lom bahasa Aceh dum nyang kon bahasa agama. Ka peupinjam péng kah that keu lôn 10 juta. Nyan meunyoe bahasa agama hanjeuet pinjam. Pinjam nyoe lagée HP jeuet. Ka peupinjam HP that keu lôn telepon adék u siat. Jeuet boleh. Lheueh telepon pulang HP. Man meunyoe péng, na pulang lom péng nyan. Ha, hanjeuet. Makanya pinjam dalam bahasa Aceh, nyan hanjeuet taba dalam pinjam bahasa agama. Nyoe pinjam bahasa agama, lheueh tapakée, atra nyan tapulang. Nyan bahasa agama. Nyang modern bunoe kon pinjam, mutang. Ha, jadi bak bank ikheun pinjam. Simpan pinjam, pinjam, mutang mandum. Ya. Jadi, makanya di sinoe keuh geutanyoe agak tergelincir bacut dah. Bak tajak ba niet bahasa Aceh dalam niet bahasa agama. Itu tidak tepat. Nah, jadi meunyoe kana agama nyoe geupeuteun dalam bahasa Arab, maka payah tatanyong lah bak ureuëng Arab kiban nyang geukheun niet di ureuëng Arab. Ya, kan? Tanyoe geuyue manoe junub, geuyue manoe haid, geuyue manoe nifas, geuyue cok ie seumayang ngon ie mutlak. Ngon ie mutlak. Peue makna ie mutlak? Makna ie mutlak nyan, yaitu ie-ie nyang hana payah takheun laén, ie mantong takheun, keunan jitaju, nyan makna ie mutlak. Tapi nyan ureuëng Arab. Al-ma'u kheun ureuëng Arab. Nyan langsong ureuëng Arab geujak cok salah saboh daripada tujoh macam nyan. Di Aceh, hanjeuet. Tajak bak warong kupi, kaboh ie takheun saboh. Nyan peue ie iboh? Ie kupi kan? Jadi maka jih ie bahasa Aceh hanjeuet tapeutamong ie nyang na dalam bahasa Arab. Ie dalam bahasa Arab nyan keu salah saboh tujoh nyan. Ie mon, ie krueng, ie laôt, ie mot, ie mata air, ie salju. Nyan keunan ie bandum geukheun. Ha, bangkon trok u Aceh, ie nyang ka bala. Jak boh ju ie kupi. Ha, di rumoh neu ka bloe ie sigoe saboh. Nyan aneuëk nyoe hana lé tanyong. Laju ie kupi. Ha. Nyang keu nyan, jadi bahasa Arab harus takeumbalikan keu Arab, walaupun na persamaan bahasa bak geutanyoe. Ya, kan? Harus kembali ke Arab. Lagée sedikit, kalil bahasa Arab. Nyan taboh makna jih dit. Nyan dit bahasa Arab hanjeuet tapeusama ngon dit bahasa Aceh. Ha. Bacut bahasa Aceh hanjeuet tapeusama ngon bacut bahasa Arab. Ha. Kaboh kuah bacut jeuet keu rasa bak rumoh khanduri. Nyan saboh pingan. Padahai bacut nyan. Bacut saboh pingan. Dalam bahasa Arab hana lagée nyan. Toh dit bacut. Ha, geupeugah bak bab buka puasa. Ureuëng inong jeuet geurasa kuah bacut. Ha, toh kurasa kuah bacut. Nyan beda bacut bak rasa kuah ngon bacut bak jeuet rasa lé ureuëng inong dalam geupuasa. Toh dit bacut bak ureuëng inong saboh tetes geupeuduek bak lidah. Jeuet lam geurudah. Bacut geutanyoe bak tarasa keu saboh pingan, banyak beda. Ha, nyan jeuet. Kirém-kirém péng kiban? Ya. Ha. Nyan jeuet. Hana peue-peue nyan. Sabab nyang takirém nyan nilai. Ha. Kon takirém zat. Nilai. Nilai 10 ribée di sinoe, untuk icok nilai 10 ribée di sideh. Nyan keu lagée nyan. Jeuet. Kirém péng jeuet hana peue-peue. Sabab péng nyan beuntuk nilai. Tapi dalam konteks amanah kurang göt. Konteks amanah kurang göt. Ha, meunyoe amanah nyang original, amanah nyang original. Nyoe tu awak peusapat péng sinoe, beungoh uroe raya, hanjeuet tuka. Nyan amanah original nyan. Asli amanah. Beungoh uroe raya kana seudeukah tu. Watée lheueh seumayang dan assalamualaikum, assalamualaikum, jak tuka laju. Untuk jok ka seudeukah keu aneuëk miet. Nyan ék jeuet lé panitia meuseujid han. Nyang jeuet tuka péng droe. Nyang péng gob peupasai ngon tuka. Nyan amanah original. Man jinoe meunurot nyan. Nyan keuh nyan. Meunyoe amanah reutak Saidina Umar jameun, nyan keuh lagée nyan. Droeneuh meuseudeukah ngon lôn ôn 2000. Nyan keuh nyan ôn 2000 nyan akan lôn jak bloe seumén. Hanjeuet lôn tuka ngon ureuëng laén. Sabab nyan amanah droeneuh. Nyan pat tacok inoe. Nyan amanah reutak Saidina Umar. Makanya ureuëng jameun, amanah ureuëng jameun, pakon le that kéh bajée. Jadi bajée koko nyan, nyan bajée keuangan jameun. Tanyong, nyoe Abu, nyoe seudeukah bacut keudroe. Jeuet seudeukah keu peue? Oh, nyoe keu meuseujid, geupasoe blah noe. Sabab hana peumbukuan jameun. Nah, nyoe Abu seudeukah bacut keu peue nyan? Keu aneuk yatim, pasoe blah noe. Watée geuwoe u rumoh, yub kaso. Nyang keu meuseujid nyoe pat, yub kaso nyoe, nyang keu aneuk yatim yub bantai nyoe. Nah, mandum. Jadi jameun leubeh sikah ureuëng jameun, pakon kareuna hana buku. Padit péng, péng meuseujid, kacok ju pat yub kaso nyang ka bileueng. Leubeh sikah ureuëng jameun. Jinoe kareuna geutanyoe ka modern tuléh, peutaho ju mandum. Aneuk yatim 3.000, mualaf 400, meuseujid 500, lawok ju saboh plastik. Angka nyang beda. Péng hana lé beda. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi, inoe Abu, karena Gojek online. Ha, Gojek online. Cuma untuk pertanyaan meunoe, cuma watée keunong sewa nyoe, ureuëng inoe. Ya. Jadi, watée takot nyan, kan, karena Ya. Meunyoe geutanyoe buet teuh, jinoe ojek online kheun. Meunyoe kamoe sideh RBT. Ha, Samalanga RBT kamoe. Nyan, meunyoe memang nyan tugas geutanyoe, hana peue-peue lé. Ha, tugas geutanyoe hana peue-peue lé. Dalam arti peue hana peue-peue lé, bék na peurasaan antara tapeuék ureuëng inong ngon tapeuék ureuëng agam. Nyan, nyan. Geutanyoe tugaih RBT. Ureuëng inong nyang peunteng peunumpang. Kon inong, kon agam. Nyang keudit nyan. Tapi meunyoe peurasaan watée taék nyoe ureuëng inong mangat bacut nyan hana jeuet. Dan nyan beda ngon kon kan bak peurasaan. Meunyoe ateueh nama nyan peunumpang, pakon bék teuma. Nah, maka jih hana peue-peue. Ya. Cuman hasil galai nyan, dia tak baju nyan. Hasil galai, ya, isi lampuih nyan. Ya. Khilaf pendapat ulama. Toh dit khilaf. 99 persen per 9. Nah, bandum ulama menyatakan bahwa barang borok itu tidak boleh diambil manfaat. 99 per 9 per 9 9 9. Nyang keudit kuat, hanjeuet cok manfaat di ureuëng nyang gala. Hanya 0 persen nyang menyatakan jeuet. Ha, ya. Laéh that-that pendapat nyang jeuet. Karena laéh that-that ulama geupeutanggong. Kiban geupeutanggong? Bak ureuëng nyang meularat that-that, jeuet pajoh. Nyang nyan. Toh contoh ureuëng meularat, lôn. Lôn peulara leumo. Uroe raya lôn peubloe teuh. Meurumpok péng lôn, jeuet lôn bloe méuh 10 manyam. Ya. Na aneuk lôn limong, blang tan di lôn. Ya. Nyang na péng nyoe keuh untuk 10 manyam méuh. Blang hana, aneuk limong boh. Hanseb tamita raseuki susah. Nyan ureuëng nyang lagée nyan jeuet geujak gala. Supaya jeuet na blang, bék deuk aneuk. Nyang keudit nyan jeuet tacok peundapat nyang peugah jeuet bunoe. Man jinoe ureuëng nyang gala tujoh boh keuturonan hana habéh hareuta. Bék jeuet pajoh. Ha. Nyan, meunyoe tadong bak peundapat aja agak hareuem. Ya, ban saudara, ya. Nyoe tadong bak peundapat hanjeuet agak hareuem. Dan khilaf, tapi nilai khilaf nyang keudit nyan lôn peugah bunoe. 99 per 9 per 9, bandum menyatakan tidak boleh kita mengambil manfaat bak harta borok. Keucil that-that nyang jeuet cok manfaat bak harta borok, Maka tapeutanggong teuk bak ureuëng-ureuëng meularat. Ureuëng nyang meularat jangankan na peundapat, meuata hareuem pih jeuet. Ha, ban kira. Nyang keudit nyan bunoe nyang jeuet. Untuk tauko na idhin ngon hana idhin, meunyoe teukeudi hana geujok méuh ék taidhin meugoe bak gobnyan. Oh, hana, berarti nyan kon idhin. Ha, kon idhin, nyan idhin mupaksa. Nyan hanjeuet. Ha, ata mangat jih bak tauko. Meunyoe teukeudi hana geujok breueh méuh, ék neujok blang keu gobnyan. Oh, hana buet, berarti nyan kon idhin. Ha, terpaksa. Nyang lagée nyan cerita. Sama lagée watée pemilu. Ha, kan? Watée pemilu, meunyoe sidroe ureuëng gobnyan barokon, sép peumurah udeb. Barokon gohlom uroe raya teuka geujok ija krong. Meurumpok ngon ureuëng geubayeue ié, geujok bajée, dumpeue barokon. Hana reuncana keuneuk ék. Blak keu reuncana keuneuk ék, geujok teuk nyan jeuet tacok lé geutanyoe. Walaupun hana tapiléh nyan, sabab barokon ka geucok, ka geujok. Tapi barokon meusaleuem hana ibi. Watée dikeuneuk ék ka ibi saleuem. Nyan saleuem politik nyan. Ya, lagée nyan. Watée ipakat jieb ié, nyan jieb ié politik nyan. Dijok bajée, bajée politik nyan. Maka bék teurimong, meunyoe hana piléh. Bangkon neuteurimong hana piléh, singoh akan dikheun. Tapi ci ureuëng jih, hana masalah sapeue, sabab barokon ka geujok. Ya. Nyoe meunan cit eunteuk watée musim kampanye, keu taundang ureuëng baca khutbah. Meunyoe gobnyan teuka barokon taundang baca khutbah, yoh gohlom geucalonkan, nyan adak bak musim calon jeuet undang. Hana peue-peue, kan? Teuka barokon nyan catah taundang bak geutanyoe. Nyan bék tazalimi gobnyan. Lagée nyan, tapi gobnyan barokon hantom pih. Watée ka na ka calon taundang tu, nyan dot teungku imum cit meunan ngon cara. Hanjeuet ngui lagée nyan. Bék. Jadi makna jih bék tapolitisir kheun mimbar nyoe. Teuma meunyoe gobnyan sik nyan buet geuh barokon. Adak kon geuék pih sik na tayue baca khutbah bak gobnyan. Nyan geukheun hana tapolitisir mimbar nyoe. Nah, sik memang ka catah gobnyan. Jadi nyan lagée-lagée nyan cara jih pih takalon. Halo? Kolam renang, ha. Meunyoe kolam renang nyan nyoe jeuet ngon han keumbali keupada kaedah ié dua kulah. Nah, peue makna ié dua kulah? Meunyoe teukeudi hana beurubah warna, hana beurubah rasa, hana beurubah bau, maka sucilah air itu. Nah, ya. Walaupun na meutiploh droe aneuk miet toh ié. Ya, lam keadaan. Na aneuk miet toh ék. Meupeuhan aneuk miet-miet toh ié toh ék. Teunan. Nyang keujeuet meunyoe bak geutanyoe, kolam renang geutanyoe hana ipeubeda antara ureuëng rayeuk ngon aneuk miet. Jadi meusabe teuh aneuk miet ngon ureuëng rayeuk. Di gob hana. Untuk aneuk miet ka meupat kolam. Untuk ureuëng rayeuk ka meupat kolam. Ngon lheueh nyan watée lheueh manoe untuk na siram. Nyan gob muslihat bak ipeugét. Di geutanyoe hana. Tapi huköm jih nyang keu lagée nyan bunoe. Ha, teuma dalam ilmiah, hasil lab. Nyoe hasil lab nyoe. Teumasok ié nyang paleng brok dalam konteks lab adalah kolam renang. Nyan ingat beugét. Peunyakét meukuprok kan. Ureuëng meukurab jak manoe keunan. Ureuëng batuk sinan. Ureuëng gatai, haba bandum keunan. Nyan cit lagée bak wahana nam sikureueng ata Azwin. Ataupun bak Taman Rusa tadi. Na ureuëng manoe meusireutôh droe. 100 boh peunyakét geupeutamong dalam. Hasil lab, hasil kajian, salah saboh ié nyang cukup brok adalah ié di kolam renang nyang modern nyan. Kecuali ie bai pasoe phon. Ha, tapi meunyoe ie beureukat ipakée, nyan cukup brok. Nyan hasil lab nyan. Ha, memang geutanyoe kon keu lab mata teuh lagak that. Nah, maka, padahai ie nyan abéh meunan mandum. Ditoh ié aneuk, ditoh ék aneuk miet keu keunan duek. Bak meunyoe ubé nan kulam nyan lagée ata bak piôh azuet na mana. Ditoh ék meulimong droe aneuk miet, gadoh. Lagée harôk boh pisang di dalam nyan. Ditoh ié gohlom kan. Tapi ie tu kan sudah meupeungaruh. Tateupeue meupeungaruh ngon han nyang keuh ngon lab. Ka jeuet dah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.